Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to muhtaram Maulana sáb, Maulana Iliyas sáb, ekkán normal hotá, somaji hotá, tamam báiyaindóre hoóir. Asóle 25 tarík 11 mac 2024 or mazé ziyán kemottu ziyán eggúa awaz, kemor manúic íinoré dekíle, foóiror mazé hóñla fúl fuçé dé, dala dala, endilla mikká lage. Beggún thupi ola, macállah, tabarakallah. Rohingya somajor gura óite, bura óite, ebbe beggún thupi ola, endilla no lage onoráttu? Foóiror mazé hodún hóñla fúl fuçé dé, dala dala beggúlla. Toi cíciyan aijjó foijjonto Arkanor zominor mazé okúno ziyán ittifak kemor mazé fura duniyaiye, fura alome, alome Islame Bangladecor mehénnot juhud ziyán asé yían tará gorí diyé. Abraha ehón zominor uore zai, zominor hálotor uore. Arkanor mazé terrorist Mog loiyóre Salvation Army, ARSA aliyá kinle hondilla hálot solodde, yían duniyaittú honíkkattú cúfaiya nái, beggúne dekór. Ei ettefak yían zodi zominor hálotor uore zodi honó ham noódde óile, cíciyan eén buzá zaibou de, tamam adiyane batala ókkole, Buddhist ókkole, e Salvation Armyre hótom goríbar dawotot dóli zaibou. Salvation Armyre, yáni nake muke zukgúilli fán gorí, sairó dhakáttu Buddhist ókkole ki goríbou? Hámla goríbou. Zeénni to onará fúnor, Indiyattú hondilla gorí farar. Hé? Hotó zagattún Buddhist Mog ókkol kiyólla zadde engorí, ítara kemor ettefak ibá, kemor nara ibá, kemor di ekkán háwa ibá dekíyore, tará hoódde añárar Buddhist loi Rekain Mog loi tará laiggé hoiyóre, tamam Rekain Mog Buddhist ókkole ére ki gorér? Cúmuli óllor manúic ókkol galla galla zadde onará fúnor. Mariyóre kul no fafán óiye. Mari kul no fafán óiye. Tóile ehón kemor mazé óiye dé sairgúa tonzimor zimmadar ókkol, manúic ókkole ziyán ettefak goríyore óiye, yían ki mujjorai mela gorí hádde endilla néki? Yá dehá zadde, yá mujjorai hár, bibinno kúci aci gorér, honó ocubida nái. Kintu onará ze ekkán ettefak goríyore Buddhist ókkolore hosu fata doli diye banoiye de none. Onará zodi nirole gúnzai táile, ore Salvation Armyr hálot, ítara zominor mazé ére ekkán terrorist Mogore mariyóre kul no fadde yían no dekón néki? Dehá foribó to. Ótolla yían bicí munaseb óibo de honnán. Onará zendilla ettefak óiyo hoiyó, zendilla asé, doo asé, kuri asé, giya asé, hom az hom gaa óile dehá do na. Arkanor zominot zai zettáran asé, 10 asé, 500 asé, 20 asé, kemor cántaracire eidi hom az Arkanor zominor honó ekkán farat hitta der de Arkanor zomin de hon baa baa óiye goi. Gahowa, moidan, zol. Onarár ham goríle óile ham óibo, ham gorí faribá. Kintu hamor namor uore ettefak ibár hálote dehá zadde, tamam zeduggún war asé, zeduggún bor asé, beggún Salvation Armyr uore félai diyére ítara tamáca sadde endilla dehá zar. Kintu جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Endilla báfe marer, endilla báfe morer, onará dekór, kintu onaráttun ziín kemor mazé tái kende failla. Kemor mazé morot kodde íba, Ruáingga koumor morot kodde íba keéngorí tái failló? Keéngorí faáthir namor uore faáthi hoiyóre kemor mazé aiyó gúrafira goittó di faror? Keéngorí kemor uore, kemor bútore, e part ókkolor namor uore gúitto goldi goldi kiyólla dóde. Kél to tinnúa. Borma, Mog, Rohingya. Kél yá dui part or mazé aigiyé goi. Military government e foila foila, onora hoi faro, Salvation Army Arkanor zominor mazé 9 October, 25 Agostor baade Rakhine Mogore, Santarasore átiyar tátiyar di banai baade bout dhoilla gorí estemal goittó sail. Salvation Army de Rakhine Mogor dormiyanor mazé jong. Húde tará Mog edde military miliyóre goittó sail de, onoráttu report ókkol, hóbor ókkol, madiya magiyé goi de, monot rakón sa. Kiyólla? Ducmon ducmon bazai diyóre mazé hálete céñca goríbolla sail de military wa. Mog edde Rohingyare bazai di. Kintu októ e hálete Moge yó añárar uore engori aái faribó de yián tará saiyé, sairé dhahottún kúitta aitta sail no fare. No faronor fore, foroborti zaiyóre añárattú ekkán, Rohingyattu ekkán entezar accíl de ki, military de Mog kende bazibo dherama ibár mazé. Ítara uggúa dherama gorí gorí lamba thaim nuaiyén niya Mog military ye. E dherama ibár mazé aite aite tará hákikotor mazé fori giyé goi. Hákikotot fori zai, tóile Rohingyar ziyán ekkán, Rohingya koumor somajor ekkán, murubbi ókkolor ze ekkán arzu accíl, tamanna accíl, yián fura ói giyé. Kiyólla ducmon uggúa hótom ói giyé goi. Tarfore ehón military loi, giya Mog center loi añára loi. Te Allah taalattún honó cizor kader kudurot to Allah taala hon thaim ot ma ki goille ki óibo no óibo, ín behéntaha Allah subhanahu wa taala zano. Tóile ehón Rakhine Mog loiyóre Rohingyar Salvation Army loi, Rohingyar fighter loi zettót ma laiggé, Bormaye bout dhoilla gorí lifer. Duniyar bout akhbarat ókkolor mazé bout dhoilla lifer. Císinottún ba hóbor húciyaror sáñte onora añárattún thaim lagon sa. Añára zetará lekáfottor gorí zane de bái, ene ókkol asó, endilla endilla midiyar mazé, laik giyar mazé, onorattún sóiyi manar mazé nizor koumor millotor azadir hamor uore thaim lagon dorkar, beggúnottún dorkar. Kiyólla ehón añára loi zettót mazé, Rohingya loi zettót mazé Mog terrorist loi baijjí. Tóile ehón bout bái ende añára ocis uánore muúntu hámica rakíba. 25, 11 mac 25 tarík ziyán kemor mazé ekkán ziyán youla uiththé, ziyán ettefak edde ettehador nara boinné, císiyán kafer ókkolor, Rakhine Mogor zehénor mazé hámica dók yián diyat táa foribó. 25 Agostor, mane, císiyáne ettefak to honó no. Kemor ekkán youla eriya, kemor ekkán sóot eri, Rohingyar ettehador ekkán ki awaz eri. Kintu císiyán ekkán uore hamot aibó. Onora añára cís uánor mazé kullum kala lekáfottoror sáte no goríyo de hondán, hondán hoilé, ítara hamot no za, ham no gorér, Salvation Army goríbo de hamere. Honó party ere ham goríbo de endilla honó no. No de kiyólla, ítara eddúror beçain de, eddúror toiyari de, kemor mazé ocánti goré de, yían hí zane de tará. Kiyólla, ítarattún nizore nize dhoora de hodún manúic ar zonor muúntu zaibo né? Otóba ítara zai faribó, noóile Mog loi saille Mogor hanor mazé di, noóile militaryr hanot di, endilla zaito de age. Te ehón zibá Salvation Army ye taráre dawot der, beggún hotábattára hoór, tuáñrattú furon táile furon goróba, kintu tará císi inor mazé nái. Ítarar ettefak ziyán asé, yíanor main mur óibo de ki, hádof óibo de ki, Salvation Army kende hótom ó, yían tákbo. Ótolla nifakor sáte ettefak eri, nifakor sáte ettefak gorí yían eri. Abraha yían to cúri dói, ítara ze durot asé, durot moramori gorók goi. Añárar zetará báiyain ókkol, papilip ókkol, student ókkole, ziyán duniyar military government e tuli aner, ar ór duniyar akbar ókkol, boro boro giya ókkolottu, tweet ókkolottu gorér, císinor ma onora sóiyi bafe, sóiyi ma nozor di rakón dorkar. Kiyólla fakkai zukkai ore, E fúnli fidiyar mazé Borma military government ógoror giyé ókkol, ó duniyair mazé hodún hóraf nafor mazé félai dibálla saibó. Hóraf cizor uore hétab goríbálla. Hé? Erhabin group, hóraf group, terrorist group, endilla mazé nibóilla saibó. Fútbol diyar mazé. Hákikot ziyán asé, yían tulí tulí dóri aiccó. Hákikot ziyán asé, yíanoré báfa sinta goijjó. Military giyattú lekér, ukkáttu lekér, ikkáttu lekér, íin añára kúci noóiyum, kúci óibar hotá yó noó. Íte yó sailde hótom goríbálla. Íte yó mumike saibó de hótom goríbo de yían. Ótolla.